Askofu wa kanisa wa Katoleki Diocese ya Wote kũya kauntinĩ ya Makueni, Mũkumwa Paul Kariuki, nĩwatongoesya Aklĩsto ma kanisa wa Joseph Mũthũkũmi kĩvalonĩ kya Makueni kũtanĩa mũthenya wa kyumwa kya Makĩndũ, vala mathyũlũlũkaa malelũnĩ Wote mainĩte mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa Ngai mokĩlĩtye malala asu ĩũlũ. Askofu Kariuki nĩwatũmĩa ĩvuso yĩĩ kũneena na mũkomo ũya ũla ũendee wa matakĩtalĩ, vala wenda silikalĩ yose ĩtambya ya kwĩkala nthĩ na ndongoi sya matakĩtalĩ kenda kũmina mũkomo ũũ. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Nĩ aatĩĩi ma kanisa wa Katoleki. Wakyumwa wa Makĩndũ, Askovu Paul Kariuki akĩtongoesya mũatĩanĩo wa aĩkĩĩi aya mũsyĩnĩ wa Wote, na nĩ nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na kĩsese kĩĩ ĩtina wa ĩseso yĩĩ, Bishop Paul Kariuki nĩwendaa ene nthĩ malike mboyanĩ mũsimu ũũ wa Pasaka na kwĩvetangana na naĩ. Mũthũkũmi ũũ wa Ngai akĩweta kana nthĩ ya Kenya nĩke ũtũngwa ĩtina nĩ naĩ ya ũlũsani na kwenda ene nthĩ na ndongoi kwĩvetangana na naĩ ĩno. Kwa hakika, maisha ya dhambi ni maisha ambayo kweli inatuharibu sisi na inaharibu taifa la Mungu na inatuzuia kuyafanya yale mema. Tunajua hata katika nchi yetu tumekumbwa sana, hasa na mambo ya ufisadi. Hili ni dhambi kubwa kwa sababu linatufanya turudi nyuma, badala ya kupiga hatua ya kwenda mbele katika nchi yetu, tunarudi nyuma kwa sababu ya wale wachache ambao wanahusika na hii mambo ya ufisadi. Kwa hivyo ni wakati wa kuombea, wa kujiombea sisi na kuombea wale wengine, tuachane na maisha ya dhambi. Kavindanĩ o kau, Bishop Kariuki nĩwatũmĩie ĩvuso yĩĩ kũneenea mũkomo ũla ũendeeye wa matakĩtalĩ, na vala wenda silikalĩ yose ĩtambya ya kwĩkala nthĩ na ndongoi sya matakĩtalĩ aya na kũmina mũkomo ũyũ. Ni idara yetu ya afya ikae chini na madaktari waweze kujadiliana. Madaktari pia wako na haki yao, na kama waliahidiwa kile watapewa, tuangalie tuone ya kuwa wamepewa. O na wĩ o vo, Bishop Kariuki nĩwataa matakĩtalĩ o maendee na kweteela ũneenany'a ũyũ ũtwaĩw'e, methĩwe na ngoo ya tei na maiketĩkĩle kũlekelya awau maasye mathayũ moo sivitalĩnĩ. Jambo la pili, madaktari, jueni kazi yenu sio tu kazi ya udaktari. Kumbukeni, mioyo ya watu iko mikononi mwenu. Kwa hivyo, kama kutatokea maafa, na ninyi kwa sababu mmekataa kazi, hamwezi kuhudumia watu wale ambao ni wagonjwa, si vizuri sana. Hawezi tukapata baraka wakati watu wamekufa wako mochari, na tungewajibika kidogo, tungewaweza. Kwa hivyo, mambo ikiendelea kutafuta suluhu ya hii mambo, tusione maafa, kwa sababu wale wanaokufa sio watu wa nje, ni watu wetu. Itakuwa huzuni ya kuwa tuweza kimbilia mambo ya fedha. Ni kweli ni muhimu, lakini tuangalie pia maisha ya watu. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.